So gua ruac mɛ go̱o̱rä jɛ wee kä kɛ dɛŋ. Kä go̱o̱rä jɛ dɔ̱ŋ bia share dɔ̱ŋ bia lɔ jɛk. Ɛnɔ la puɔ̱th ni kɛ ti ŋuan cia nɛn yɛn ɛ diaal yɛn Nuäär diaal tin te kä social media. Mɛ luɔcɛ kui̱ ka dämandan ni Gatluak Bɔŋ Pal. Duɔ̱ɔ̱p luɔcɛ kɛ jɛ dɔ̱ŋ dee than lun ga̱a̱c i̱ mak ŋu la luɔcɛ ram mi ci Gatluak nyɔɔt a kiɛŋ. Ɣöö ri̱wdun yɛn diaal ni ŋuan te rum kɛ Gatluak ɣöö ŋäc kɛn ci kɛn bi rum kɛ Gatluak personally. Kɛn ɣöö ŋäc kɛn nɛnɛ ci Gatluak cä ran bi kueth kä social media. Ɣöö ŋäc kɛn Gatluak thilɛ riet jiɛk bɛ ŋa̱l la ran. Ɔwɛ mi liŋ yɛn a. Okay, kɛn kɛ wuɔcä. So Ada. Yeah. Tɛn cia ku liŋ cɛ kuak clear, huh? Mi cia ku liŋ dee in a gɔr. So ca mi guɔ ci lɔt jɛ tɛth la min go̱o̱rä la dee lɔŋ. Ɛ kui̱ dämanɔ ni kɛ dɛŋ kiɛ Kuaŋ Dɛŋ. La Kuaŋ Dɛŋ cɛ rɔ loc kɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ a jɛn jakä kɛ bä bä raar walɛ. So kɛ kui̱ Gatluak Bɔm Pal. So dup bä bä raar kɛ bä bä gat raar mi luɔc jɛ kɛ jɛ wä nɛnɛ. Ɔ kɛn gat ci kɛ rɔ̱diɛn jɛ kɛ wä nɛnɛ mi raar rɔ̱ yuɔr Gatluak bɛ wä kueth kä thil mi rom kɛ kɛn Gatluak. Bɛ Gatluak kueth kä media kɛ ɣöö ŋäcɛ ci kɛn bi ji̱ kɛn Gatluak. Tëë ti go̱o̱rä bä ku ruac thi̱n kɛ nhiam ŋot ɛ kan ni la riɛt ɛ la jɛn. La jɛn cɛ lat ɣöö nɛnɛ Gatluak cɛ rɔɔdɛ bar, Gatluak ci na ɣöö li̱w kɛ kɔɔrɛ, Gatluak ci na ja̱ nakɛ cɛ ɣöö li̱w mɛ tuɔ̱n mɛn cuɛnɛ. La freedom cɛ ji̱n kɛ dɛŋ kui̱ci min ci tuɔɔk kä Ethiopia la thil mi ŋäci kɛ kui̱ Gambɛla rɔɔd. So go̱o̱rä jɛ di thok du gäk thi̱n gua̱a̱m. Otherwise ci bi rom ni ji̱n in Gatluak bi rom ni ji̱n in nɛy di kɔŋ. Kɛ ji̱n ci rɔɔdu jek la wä nɛnɛ bi raan blame baaŋ bi riet ci rɔɔdu in lot bi kɔ lat. Kä social media kueth raan kɛ ŋi̱ci cɛ i̱ bi kueth. Just jɛn a go̱o̱r yɛn a yɛn diaal kɛ yɛn Nuäärä yɛn a go̱o̱r wä nɛnɛ. Bia raan kueth bi raan dignity te jɛ bɛ lose bi raan riet jiök a lar bi raan loc piny bi raan te ta̱a̱ tekɛ yɛmɛ. A jɛn a go̱o̱r yɛn ɛ te kueth yɛn Gatluak ni pan kɛ yɛ kueth yɛn Gatluak ni kɛ juɔk ɛ ci wä kueth yɛn Gatluak anytime cia jek kueth yɛn Gatluak. Mi cu raan nhiam Gatluak ci raan Gatluak dee kueth. Kueth yɛn Gatluak kɛ ɣöö nɛn ŋäc yɛn ɛ cä bi ben kä social media bɛ ben kueth. Diɛ lat yet kɛl duɔ̱ɔ̱p rom yɛn Gatluak bä pal diɛ lat ɛ. Mi kueth Gatluak ɛ jɛ kɛn yɛn mi jal kɛl, kɛn yɛn mi mi̱th kɛl, kɛn yɛn mi lɛt kɛl. Thil mi yɛ ben pen thil nyam ciam mi rɛk kɛl. Ɛ reason mi kueth Gatluak ɛ jɛ mɔ. So min go̱o̱rä luɔcɛ kä ji̱ jɛnɛ. Ci lat many times ɛn mi ci ni kɛ nhiam mi ci ko̱r mi Gambɛl ci Gatluak ci kueth. Gatluak cɛ dee ben kɛ ko̱r cɛ gat ben ja nakɛ cɛ mɛn ben ja nakɛ. You don't know reason ɛ kac Gatluak raar kɛ jɛ bɛ ko̱r bɛ wä ter. Thil mi ŋäc ji̱ thi̱n kɔ ci ji̱ gat Ethiopia. Ɛ freedom dɛ ɛ freedom gat dɛ mi tɔt ya ben ɛ freedom da kɔn gat Ethiopia tin cieŋ kä Ethiopia tin ŋäc jɛ wä nɛnɛ ŋut tuɔɔkä. So ji̱n kui̱c min tuɔɔk min kac Gatluak raar kɛ jɛ bɛ ko̱r bɛ wä ter. Ɛ nyɔk freedom la li̱w na thi̱n. No matter what ɛn raan dee li̱w dee puɔ̱ny li̱w dee ram nɔŋ dee li̱w. Mi la dee Gatluak cɛ rɔɔdɛ bar. Riek Machar mi li̱w na kɔɔr mɔ kun a li̱w na tuɔɔk liak kɔɔr ni kɛ 91 ci yɛn cu kɔɔr mɛ ti ka iwö. Cu ko̱r. Ko̱r mi thiu thi̱n ji̱n kɛ dɛŋ puɔ̱ny mi ni lar. Ɛn ɛ ko̱r ɛ ben a raar min nak 2013 juɔc ji̱n yɛ raar ci ɛ ko̱r bar ni rɔɔdu kɛ ko̱r. Mi bi kä Ethiopia ci ɛ bar ni rɔɔdu. Wuni yɛn bä thok di nuth ɛ walɛ bä language dɛ ba ŋuɔk ɛ mɛth. So yɛn cua ran wa kueth ɛ baŋ bia rɔɔdun lɛ la ti tim di tek yɛ kɔ ŋäc yɛn ci Gatluak yɛ bi kueth ɛ nyɔk kä social media. Ko ca ran bi kueth ɛ Gatluak bi rar bä lɛ la go̱o̱r bi Gatluak kulɛ jiɛk kä community. Wi̱i̱ Gatluak bä raar yɛ ben kueth bia gui̱ni, bia gui̱ni riɛk kɛ tɛk Gatluak cia riɛkdun bi guic kɛ bia Gatluak kä kueth kɛ jɛ mɔ kɛ jɛn kueth kɛ jɛ mɔ cɛ bitdä. Nɔmɔ cä thi̱n mɛ. Of course Gatluak bä dhil bet ba ji̱n ba ji̱ loc ni ri kɔŋ. Ku la luk ni mi tɔt ci Gatluak lɛl bi kac nhial. Kuac mi rum yɛ lɔŋ yɛn Gatluak. Ci kɔn thiec ni mi ruac kɔn ŋɔn ji̱ kɛ reason ni Gatluak ŋu tɛɛr a ko̱r kɛ jɛ mɔ ci dee ŋa̱c. Ɛ ram ruac kɔn ɛ dee freedom dee tɛɛr kɛ Gambɛl. Wä mi cäŋ ɛn a jiäk ɛ bär kä Gambɛl. Ɛ nak ɛn a pin kɛ ji̱ ruacdu. Kä tëëkɛ ram ci rɔɔd jek ɣän ɛn bɛ kac dɔr kɛ bɛ right nath kɛ bɛ mäth ti nath kɛ mäth ti ŋuɛn bɛ dhil guɔ̱r. Ɛ raan dee ram mɔ. You don't know the reason ɛ tɛɛr Gatluak ko̱r kɛ jɛ. Cɛ tɛɛr kɛ rɔɔdɛ. Tɛɛr jɛ kɛ Nuäär ma tɛɛr jɛ bɛ kɛ kui̱du. Gambɛl mëë ci wä thi̱n nɛ freedom ɛ ji̱ lɛ thi̱n mi thilɛ nɛy thi̱n di̱t ɛ ji̱ jal thi̱n Gambɛl. Freedom ti thi̱n mi wi̱i̱ tuar kä kɛn ɣal diaal dee kɔn ti thi̱n mi thilɛ kɛ thi̱n kä thil Nuäär freedom di jal thi̱n. Wun yɛn cua ɛnɔnɔ ji̱n la ŋa̱c ɛnɔ ji̱ ram mi gua̱n wun kɔ ni mëë ca ji̱ attack a dhɔl cɛ ji̱ ɔr cɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ji̱ kɛ dup ti ŋuan. But no. Gul ci ji̱ ram mi gua̱ ci rɔɔdɛ gul luɔth gua̱ ti thi̱n. La go̱o̱r ɣä kueth na kueth kä social media lät ci rɔɔdɛ luɔth ji̱ ram mi di̱i̱t. Age ti thi̱n age mi di̱i̱t ci no way ɣän ɛn di la kueth kä social media bi ri ci rɔɔdɛ luɔth bi ka latdɛ. Gatluak a dämuɔr mi tëëk mi guic kä jɛ yɔn yɛ kä bia lat yɛn jɛ mi go̱o̱r ɣä lueek yɛ ŋu ci lueek kä telephone. Ŋu ci kulɛ kɔn mi rom yɛn jɛ mɔ ɛn Gatluak bɛ kulɛ kään ɛ cɛ ji̱ kulɛ liŋ ki ci liŋ. Wurɛ ji̱n la yɛ pal kɛ wä ji̱n däma nath tëë ti ŋuan di lat ti ŋa̱c kɛ kä ji̱ lɔŋ. Okay. A ji̱n däma nath cɛ gua̱a̱ wä nɛn ɛ burum kɛ na kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot. Gɔl na gɔl na kɔn mi ti na kä social media gua̱a̱ tëë mi la ranɛ. Karan pen wä di freedom du di ɛ lat. Okay. Ɛn ran ca nhök wä dee freedom ni dee lat tëë mi di lat kɛ kui̱ community kä tëë mi di lat kɛ du di guic di lat kɛ jɔm. But yɛn go̱r yɛn wä nɛn ɛ ba wä luth bi na kuth kɛ ta kuth kɛ yɛ kä social media. Jɛn ta̱a̱ go̱r yɛn. Ji̱n ji̱ ram mi di̱i̱t, age ci cop age mi di̱i̱t, ci age mi dɔ̱ŋ di la kueth kä media kä jɛ. Bi ben bi ram ben la bi na ben la ri kueth kä social media, kueth kä gat nyin tiɛni, kueth kä ɛn mi ci jek lɛt lɛt yɛ. Kä ji̱n go̱r nɛn bi na ruac. Bɛ mi na kämɛ. So ma mi kul go̱r bä lar jɛ, riet la yɛn ŋa la use Gatluak yɛn a li̱w kɔrɛ, ɛn ran dee li̱w. Ma ti yɛn kɔr Riek Machar yɛn diaal a wä go̱r yɛn freedom. Ni diaal thuk kɔr Riek Machar ɔ kɛn diaal a go̱r freedom ma. Ci na li̱w kɛ kui̱ Riek Machar, li̱w na kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ ba Nuɛr kam raar jiɛ Riek mi tëë thi̱n. Li̱w na kɛ wä nɛnɛ bi Nuɛr bä bä raar Riek mi cucɛ kɛ jɛ mɔ. So the same thing mi ci Gatluak cɛ kac raar kä Gambɛlɛ. Ci na li̱w kɔrɛ, li̱w kɛ kui̱ freedom do. Ni diaal li̱w nɛ li̱w kɛ kui̱ freedom diɛn. Ci ran li̱w kɛ wä nɛnɛ i̱ wee ɣɔr Gatluak kiɛ tɛr ni ko̱r Gatluak. Ni diaal dee ci wä li̱w kɛ i̱ thok kɔr Gatluak kɛn diaal lo̱k kɛn ciaŋ jiɛk kɛ ciaŋ Nuɛri jiɛk kɛ jɛ. Cäŋ ci ran li̱w walɛ ci ran li̱w kɛ kui̱dɛ, li̱w kɛ kui̱ Nuɛri diaal ci li̱w. But thili idea. Ciɛ ŋäcɛ wä nɛnɛ duɔ̱p wä na li̱w kɛ jɛ li̱w na kui̱ ŋä kac na dɔrɔ ŋu. Ci ran li̱w dɔrɔ nɛnɛ kɛ wä te yio̱w di käm Gatluak kɛ na. Ci ran kac dɔrɔ nɛnɛ te yio̱w di käm kɛ na. Kac na dɔr kɛ wä nɛnɛ cuc na kä Gambɛl, ciaŋ na jiɛk kä Gambɛl, la̱t kɛ na jiɛk kä Gambɛl. Thili right, thili freedom. Wi̱i̱ kä muk tɛp ca moc kɛ la̱t. Cɔal kɛ ji̱ refugee. Ciaŋ kɛ ji̱ jiɛk kɛ wec mi la wecdu. So that's why jɛn ɛ kac kɛ gaat raar bikɛ wä li̱w. Cäŋ li̱w kɛ daar li̱w kɛ dignity. Li̱w kɛ wä nɛnɛ bi ji̱ Gambɛl bikɛ bä raar, bikɛ bä raar kɛ freedom. Bi kɛn freedom bi kɛn ɛ jek. That's why jɛn guic yɛ tin ɛ kɛ media kɛ jɛ mɔ ni ciaŋ 24/7. Kɔ bi nɛy Nuäär diaal te Gambɛl kɛn diaal, mi including you yourself. Mi ci wä Gambɛl bi jal kɛ mal ɛ thɛr ram nyɔɔdi. Kɔn mi ci nɛy ruac kɛ media kiɛ ci nɛy na luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ nɛy na luäk kɛ jɛ mɔnɛ. Ji̱n puɔ̱nyni ci dee wä Gambɛl 2013. Nuäär ti ci ben kä Gambɛl kɛn diaal. Mi jɔɔcɛ kä ɣöö nɛnɛ, mɛ cikɛ ben, mi jɔɔcɛ kä ɣöö nɛnɛ. Thilɛ Nuäär ti te Gambɛl ti tekɛ luaŋ. South Sudan mɛ walɛ ca da̱a̱ South Sudan dee na cuc ɛlɔ̱ŋ. Nuäär ti ci te thi̱n ti tek ti ci kɛn dee tek. Kɛ kɔn go̱o̱n ni cuɔ̱ŋ, go̱o̱n ni duɔ̱ɔ̱p bi na cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, kɛ go̱o̱n ni duɔ̱ɔ̱p bi ni mal jɛ kɛ jɛ, kɛ go̱o̱n ni duɔ̱ɔ̱p bi ni diaal tin te Gambɛl bi kɛn mal bi kɛn jɛ kɛ jɛ. But ji̱n tëë kɛɛl go̱o̱r bä la̱r jɛ. Cu la use kɛ kueth. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ rɔ̱ŋ kɛ kueth, cikɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛn dee kɛ kueth. Christianity lo̱k kueth ca question ɔ, ji̱n ci tuar kuɛl ni, mi ci luny Africa, ci tuar ci nyɔk tuar nyɔk, ci lo̱c music. Mi a wi̱r lak ci wä nɛnɛ ci bi tuar nyɔk. Mi ci lo̱c kä Africa ci wä tuar. So wi̱c tuar ikɔ nɛnɛ go̱o̱r bi tuar bi jek. Mi ci wä ya wi̱r wä buɔ̱ny ci ji̱n ran Seventh Adventist ci wä ci music pɛl. Ci lo̱c jɔk nyɔk ci wä tuar nyɔk lo̱cdu ka gam, lo̱cdu ka Africa. Doesn't make sense. So ci go̱r nɛnɛ ba ti ni ti ŋuan ti lɔŋ ti dee lat. Ba ci ni go̱r nɛnɛ dee ni thok da dee ni yuɔth nhial dee ran kueth ba. Ba ji̱n la ra yuri Gatluak Baŋ Kuɔk Gatluak ci ji̱ loc. Tuk yɛ kueth ni mɛ thaar ni mɛ tuɔk ko̱r kɛn ji̱ mɛ loc kɛ social media. Thil mi mɛ lar jɛ. Ci kueth kɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Thil mi la lar kɛ ji̱ bi kueth, thil mi lar kɛ ji̱ bi kueth, thil mi lar kɛ ji̱ bi kueth, thil mi lar kɛ ji̱. Imagine. Yɛn ram thil mi ŋäcɛ kɛ kui̱ Gambɛla. Yɛn ti te kä South Sudan tɔ yɛn diaal. Ram thil mi ŋäcɛ kɛ kui̱ Gambɛl kɛ ciaŋ Nuɔ̱ri jiɛk kɛ jɛ Gambɛl. Ram thok de la gäk. Okay. Gatluak mi cɛ kac dɔɔr, cɛ wä dɔɔr kɛ kui̱ Nuɔ̱ri te kä Gambɛl. Ci kui̱ kä ɣöö nɛnɛ nhɔk ɛn ɣöö bi na liw. Ɣöö nɛnɛ ba freedom jɛ kɛ gat te kä Gambɛl. Ɣöö ba freedom jɛ kɛ Nuɔ̱ri te kä Gambɛl. Including you ji̱ ram te kä South Sudan mi ji̱ Nuɔ̱ri. Bä ni kä Gambɛl ɛ ɣöö bi freedom jɛ. Malɛ yɛn cupɛ walɛ ba imuɔc ID ni walɛ ɛŋu. Ci ɣöö te ni kä Gambɛl. Mɛ ji̱n mɛ cieŋ ti kä Addis Ababa ci cieŋ la ran Gambɛl. Wuni yɛn cua thok da gor. So nɛ mɛ kam ni ji̱ la warning, otherwise wa bä rak kɛ video dɔŋ. Bik rom ni kɔn ji̱ cɛ bä lɛ la Gatluak. Ko Gatluak go̱r yɛn ɛlɔ̱ŋ ko nɛnɛ. Dee kueth kä media. But no way cɛ bi tuɔk. Jɛn ta̱a̱ go̱r yɛn ɛ kɛ jɛ. Ram cuŋ yɛ kɛ lam luäk yɛ cɛ niɛn päl kɛ kui̱dun. Nhɔk yɛn ɛ bia lat ɛ jiɛk bia kueth. Bi na riet mi ci rɔ luɔt bɛ ɔ yuɔr. Mɛ di thil luɔt di thil wam mi dɔŋ mi dee ran ko̱r ter kɛ Gatluak ɛ. So mɛn go̱o̱r ni lar yɛn yɛ wä nɛnɛ. A wä ji̱thädun ci ji̱n puɔ̱ny in kɛy da̱ŋ a wä ji̱thäku. So go̱o̱r jɛ nɛnɛ bɛ wä lɔcdu gua̱a̱. So duŋ Christian ti nyɔk thilɛ Gatluak buuth ni nyɔk. Bi ni ruac kɛ jɛ Gatluak ba kap cuɔ̱ŋ. Bia wä gua̱a̱ guiy yɛn bia wä thi̱n. Thilɛ Christian ti mi nyɔk kɛ kek. Ci ni yɛ go̱o̱r ti ram bi ni nɛ jɔk kek ni ti kɛ ram mi ruac kɛ kui̱ kɛ tui̱ kɛ kui̱ Gatluak. Kap rɔ̱dun cuɔ̱ŋ. So kɛ kɔrɛ bi rom ni nɛy la kɔn bi gin mi rom kɛ yɛ la yɛn mi ci jɛn ban rom la kɔn. So nɔmɔ cia ja dit ɛlɔ̱ŋ. So mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱rɛ bä lar däman Gatluak. Bä ka kum. Nɛy diaal ti te go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ di ji̱ buk kɛ mi ci rɔɔd lot kɛ jɛ. Jɛn guic jɛ la ran wa kueth ran jɛ la riɛn mi dɔ̱ŋ ci rɔɔd lot bɛ ji̱ kueth. Go̱o̱r kɛn ɔ bi kulɛ gath. Just stop. A thil mi lɛl gɔ̱r nyɔk kui̱ Christian ti. Wäkɛ mac cikɛn ɔ mac bath kɛ cikɛn bath. Thil mi naŋ kɔn thi̱n. Canɛ wäkɛ lɛt kɔn wän lɛt kɔn kɛn ɔ wän. Canɛ wä thi̱n. So nanɛ ba na kueth na rɔ ni lath media ni ben ran mi ci rɔ lot ca pen kɛ ran carɛ. Ba wä nɛnɛ ram mɛ tëë nɛnɛ. Pen kɛ ran carɛ bɛ lat ba wä ram mɛ tëë nɛnɛ. Yɛn ca ilɛ thok bia gak. So wän di mëë Gatluak thok bɛ ka. Kɛ päl canɛ wä kɛ level dɔŋ canɛ yɛ päl nɔmɔ. Canɛ agenda mɔ canɛ jɛ gɛk. But ji̱ ji̱n kɛ dɛŋ. Ŋi̱ni rɔ go̱o̱r nɛnɛ bi ran yɔɔk di kä kɛ nhiam. Ŋi̱ni rɔ go̱o̱r bia ruac yɛn ran kɛ nhiam. Bia kulɔ guac yɛn ran. Ɛn waŋ lɔcdɛ kɔn nɛmɛ ci pay tuk lel tuk yɛ kuäni ni walɛ Gatluak kä cɛ jɛ kuɛl. Kä kuacä mɛ rom yɛ lɔŋ. Ɛn lo̱k ɣöö nɛnɛ bi ran wä lat nɛ i̱ cia yɛn wä lat yɛn a lat Gatluak cɛ na wä ja̱ nakɛ. Yɛn ŋäc yɛn ciaŋ a Nuɔ̱ri jɛ Gambɛl. Ŋäc yɛn. Ciaŋ a nakɛ Gambɛl ŋäc yɛn. Ciaŋ ŋäc. Kä kui̱ yɛn ciaŋ a nakɛ Gambɛl. That's why jɛn jak yɛn jak yɛ ko nɛnɛ bi ran rien mi ci rɔ lot bɛ wä lat. Kɔn ni wä nyin a kac dɔr Gambɛl ca freedom ca tɛr ca ŋa̱c nɛn dee Nuɔr dee kɛn duɔl lo̱k mɛn buny ŋäc cɛn ɛ gɔaa. This is respect to Nuer community te Gambɛl kɛɛliw. Respect kä nɛy kɔn nɛy ti te kä Ethiopia. Ɣöö ŋäc kɛn ca Nuer dee cieŋ jiäk dee kac dɔr ŋäc kɛn la na gula kac dɔr ci kɛn ŋa̱c ɣöö nɛn te Nuer la duɔl lo̱k dee jiɛn. Mi la bär kac dɔr ciaŋ kä ci kɛn nɛy kɛn jiök mi ci kac dɔr ci na wä näk ci bär di kulil kac dɔr kä ci na wä li̱w kä tɛr diɛn kä ci kɛn nɛy kɛn mi la jiök kä kac kɛn dɔr kɔ tɛr kɛn freedom diɛn. Yɛn lo̱ŋ ni mi tɔt ci Gatluak nɛ ji̱n mi ci na ja̱ nakä. Mi ci na ja̱ nakä ci na ja̱ nakä mi tɛr. Ci nɛy di kul li̱w kɔr yɛ mɔ ca tok ɛn ɛ 91 mɛ tɛ. Ni yi li̱w kɔr Gatluak ni ci kɛn 63 cop. Ci thousand of people ci li̱w kɔr Riek Machar mi guur yɛ Riek Machar. Na ko̱r te IO ja ko̱r ci wä Gatluak yɛ rɔɔdɛ bar. IO ja ko̱r kä ji̱ ran IO. Wër ŋu ci wä ko̱r ŋu ci nɛn nɛn. Ŋu ci duɔl Gatluak mi duɔl mɔ. Ti kä kinyɛ mɔ. Ŋu ci wä ko̱r. Na mi li̱w na ci na li̱w ci Gatluak näk na dɔ. Li̱w na kɛ freedom. Ɛn ran dee li̱w. Ma ji̱n ji̱n puɔ̱ny di li̱w kɛ freedom du mi tɛɛri freedom du. Thon man cuɛn li̱w kɛ dignity. Ibi ci thon man cuɛn cɛ da par ci ram di kɛ. Li̱w kɛ dignity. Li̱wɛ go̱o̱r tɛɛrɛ ni cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri, tɛɛrɛ ni cuɔ̱ŋdä, tɛɛrɛ ni cuɔ̱ŋdä. Mi cak ji̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä mi ci ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ci li̱w kɛ kui̱du. Li̱w kɛ kui̱ gaat ti diaal te Gambɛl tin go̱o̱r ɣän nɛnɛ bi kɛn cieŋ kɛ mal kiɛ bikɛ cieŋ kɛ lɔr. Ɛn gaat diaal ci li̱w dɔɔr gua̱a̱m mi kɛn diaal li̱w kɛ kɔn ɛn bi ni diaal te Gambɛl bikɛ cieŋ kɛ mal. Instead of puɔ̱ny bär pal bär puɔ̱ny ni kumɛ federal puɔ̱ny cɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ luɔth kɔ cɛ ŋa̱c dee nuɔ̱ɔ̱r dee lo̱k dee kac dɔɔr. Cua thok da go̱rɛ. So kɔn lueek ni ji̱n puɔ̱ny ji̱n kɛy dɛm. Ka̱n buɔla cɛ bi lɛl a ji̱n yɛn ɛ kɛy dɛm. Cɛ ji̱ bi lɛl a ji̱n yɛn ɛ ŋa̱th ɛ, yɛn ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. Mi go̱o̱r yɛn kɔn ji̱ bi kɔn peth. Bi wä kä live video, bi wä live video, bi kɔn rom. Mi wi̱i̱ lar ba loc. Ɛnde bɛ tham ni thaw a kal ni kɔ ŋi̱c kɔrɔ dan ci Addis Ababa lɛn. Kɔ yɛn go̱o̱r yɛn bi na kueth kä media ban mɛn thi̱n. Gatluak cɛ ji̱ bi kueth. Wi̱i̱ Gatluak kueth ba loc gɔlɛ. Mi wä kɛn ci bi kueth tharam bi nyɔr kɔ tharam kueth a. Jɛn ɔ ka wä rɔ ni cuɔk ɛn ran kɛ lëw wä ni kä por pɛn kun lëë ban diaal ɔ cueer cam yom mɛn tɔ. Ram mi Gatluak nyɔk kueth nyɔk ni ben kä live video bi ni rom kɛ jɛ. Kɔ yɛn cɛ run yek yɛr yor puɔ̱ny ran baŋ kueth yɛ ran kɛ duɔ̱m ci rɔ lot. Mi li̱w tha̱a̱ŋ wun wat da̱a̱ bun ɛmɔ cikɛ li̱w kɛ kui̱ community Nuäri li̱w ran mi nhin ɛ kuɛn. Di yiëë kuɛn di li̱w. Di yɛn cu na dhik kiɛk ni di li̱w kɛ dignity Nuäri. Ni di li̱w kɔn nɛn bi na bɛ rar free ba freedom jɛ. Ram kui̱ ta̱a̱ te Gambɛl ta̱a̱ caŋ Nuäri jiɛk la wi̱cdɛ la yɛrɛ ko cia na bi bɛl. Cɛn ci na bia bɛl bi yɛl a yur na kui̱ yɛn ta̱a̱ cieŋ na Gambɛl. Kui̱ yɛn situation ti Nuäri thin Gambɛl. Iŋu wi̱n a naŋ dɔɔdɔ Gatluak ŋu tɛɛr ko̱r kɛ jɛ bä. Reason tɛɛr kɛ ko̱r kɛ di contain Gatluak kä ŋu kac kɛ jɛ dɔɔdɔ. Di la lɔcdɔ. Gatluak ŋu naŋ na dɔɔr kɛ bi na yieth kɛ jɛ mɔ. Di la lɔcdɔ. Ciɛ dee ŋa̱c, ciɛ dee understand kɛ ɣöö nɛnɛ ci cieŋ Gambɛl. Mi cieŋ Gambɛl ŋi̱i̱c cuɔ̱c cuc kɛ na Gambɛl. Ni ɣöö ba thok Nuäri gɔ̱r Gambɛl ci na li̱w thi̱n. Puɔ̱ny thok Nuäri nɛmɛ ɣöö ba gɔ̱r Gambɛl. Kɔn nyieni na kɛ bär ɛ ba na bök mi na nyin duel gɔ̱rä. Ba thok Nuäri ba kula law kä Gambɛl mi na duar duel gɔ̱rä Gambɛl na nɔ guici. Thil mi ŋi̱ci thi̱n. Gambɛl ɛ wä mi na cieŋ thi̱n. Bɛ te jɔɔc ɛ te bɛ te kɛ freedom. Ɛ bi cieŋ thi̱n bi wä thi̱n ni bi jek i̱ Gambɛl. Ɛ kɛn Gatluakni ɛ kɛn ɣän ɛ jɛ Nuäri diaal te Gambɛl tɔ. Simple yɛ lɛlɛ nɛ gɛrɛ thaw ruziga. Ji̱ Gambɛl kɛ Nuäri ti gɔw. Dee in kɛ respect gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n. Ci kɛn yi nyuɔr alɔŋ gua̱thnikun diaal. Ci kɛn yi nyuɔr alɔŋ kä ci kɛn yi luɔth. Ci kɛn yi nyuɔr kɛ dup ti ŋuan. Yɛn nɛy ti lo̱k ɣän ɛn lar kɛ thuɔ̱k. Yɛn nɛy ti lo̱k ɣän ɛn lar kɛ ɣän ɛmɛ ci thuɔ̱k. Mɛ tekɛ thi̱n kuan a scam. Kual kɛ yio̱w män ciɛŋ. Pal kɛn kɛ kui̱ män naŋ kɛn yio̱w män ɛn ɛ gatdu bɛ, bi gatdu tëë gatdu mi bi tëk. Kä bi gat li̱w. Kä bɛ kɛn cia kac nhial kɛ cia kɛ jiök ɛn mɛ lɛ diɛn ɛ mi jiɛk kä yɛn tɛɛr yɛn kui̱ community kä. Ci cua thok nath go̱rɛ. Ji̱n mi fight kui̱ community kä Gatluak Buɔ̱m Pal nɛnɛ bɛ community bɛ yar. Lɛl fight kɛ wä nɛ di yar kɛ dör nɔ. Kɛ tɔ̱ ni mi la cual i̱ buay kim ni tɔ liŋ nɔ ba i̱ moc yio̱w. Kɛ tɔ̱ ni diaal yar ŋa̱t ni göök diaal te Gambɛl tɔ̱ ni. Yar kɛn dör kɛn Nuäri yar kɛn community nan. Kä thil mi la riɛn ɛ cäŋ kɛl. Bia ben ka nyal kɛ ŋäc yɛn ɛ thil ram bi duɔl loc.